رحمه الله حديث حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لو يشكن شك الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم رواه الترمذي وقال حديث حسن هذا الحديث بدأه النبي صلى الله عليه وسلم بهذا القسم بالله سبحانه والذي نفسي بيده تنبيها على عظم الأمر المقسم عليه وهو الأمر معروف والنهي عن المنكر وبيانا لعظم مكانته وشدة حاجة الناس إليه وخطورة تركه ألا تأمرن بالمعروف ولا تنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. فذكر عليه الصلاه والسلام في بيان خطوره ترك الامر بالمعروف والنهي عن المنكر عاقبتين وخيمتين لمن كانوا كذلك. اولا انه توشك ان تحل بهم العقوبه من الله سبحانه وتعالى، والامر الثاني آه الـ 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 الوعيد برد الدعاء وعدم إجابته وأن من كان كذلك إذا دعا الله سبحانه وتعالى لا يستجيب الله دعوته لما كان منه من إهمال وتفريط لهذه الشعيرة العظيمة para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian im, Imam Nawawi rahimahullah Bawakan hadis yang ke-10 dari Hudzaifah uh, radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah SAW bersabda wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar demi zat yang jiwaku berada di tangannya sungguh hendaknya kalian benar-benar menyeru kepada yang ma'ruf dan hendaknya kalian benar-benar melarang dari perbuatan kemungkaran Aula yushikanna Allahu an yaba'ata alaikum iqaban minhu atau hampir-hampir saja Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan kepada kalian hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Summa tad'unahu fala yustajabu lakum. Kemudian kalian berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian doa kalian tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini hadis yang riwayatkan oleh Imam Tirmizi dan beliau berkata hadis yang hasan. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis ini Rasulullah SAW membuka hadisnya dengan bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi berkata, Walladhi nafsi biyadihi, demi zat yang jiwaku berada di tangannya. Nabi SAW membuka dengan sumpah untuk peringatkan akan, untuk untuk mengingatkan akan pentingnya perkara yang beliau akan sumpahkan. Apa yang beliau akan sumpahkan? Ia tentang al-amr bil-mangruf wa nahyu anil munkar Sehingga beliau mengatakan, ya, La ta'murunna bil ma'ruf wa la 'anil munkar. Sungguh-sungguh kalian benar-benar akan melaksanakan al-amr bil ma'ruf wa nahyil munkar atau kalian akan ya ditimpa dengan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menjelaskan bagaimana butuhnya masyarakat dengan al-amr bil ma'ruf wa nahyil munkar. Masyarakat sangat butuh untuk ditegakkan amr bil ma'ruf wa anil munkar dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menjelaskan akan bahayanya sikap meninggalkan al-amr bil ma'ruf wa anil munkar. Oleh karena dalam hadis ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan, kalian benar-benar melaksanakan amar bil ma'ruf nahi an anil munkar atau akan datang musibah, akan datang hukuman, iqab Jadi Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah akan menurunkan iqab kepada kalian dan Allah tidak akan menjadikan doa kalian dikabulkan. Oleh karena dalam hadis ini Rasulullah SAW menyebutkan dua akibat buruk dari ditinggalnya, ditinggalkannya sikap al-amr bil ma'ruf wa nahi munkar yang pertama turunnya hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, yaitu tidak diterimanya doa karena orang-orang yang seperti ini yang lalai tidak mau menegakkan amar amar ma'ruf nahi mar, mar, munkar maka doa mereka jika mereka berdoa kepada Allah ingin agar uh, dikabulkan oleh Allah tetapi kan, Allah tidak akan mengabulkan uh, doa mereka